Is me sé saibh bratna tá mé seaachnaí ag is agus is sás le canan na cuine ná mé. So is me sé Líban in Líban agus is honor mór do grúthachorta Líban agus is character fear specialty. So mé ddír gáiste agus é eiceil den chéadúir so níl is agam níl le sketche agus picturí ha fecha agam so tá mé ar bhuis le Líban a eiceil in action. So tá mé tá sketch mí ní dónarm. 1, 2, 3, high! Oh, yarrow! So Jamie Oberlin céir a ceapú faoin glór nua Líban. Is brála mé bhí sé anmha an bhealach a scríb na daine bhí sé anmha agus tá cheafa an character is brálam na hán tá sé character anmha. Bhí sé anmha. Agus cén character is fearr leat an glór? Madra. Bhí sé agus de. De as de, agus céir an pí is fearr, cén fógra sé de as de? Mar bhí siad ag sná. So sean scéal atá Líban, sean scéal an Mhiotaseolaíocht, tá sé scrífa a láscríbing, an láscríbing is sinne dáhfuil agin a Gaeilge, leor na húra. So sean rud atá an a tá glaci agin dhéanais agus tá cruchnú a churtha agin istáithe beochnú a churtha agin sa sean scéal. Bhíonn an síl san airige cineal cracailte. Bhí sé aontaich arcar na páistí agus an sim a bhí acu agus iad a gairas na háte ha cearta agus aontas áthús na háte ha cearta a é airad sin fannachtar lá seo bhí sé aontaithe eiceil.